الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Мухьаррам бетта чу хилча, укх Мухьаррам беттагӀа деза дола хӀама хьоахадергда вай. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أفضل الصيام بعد رمضان», Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха, «شهر الله المحرم», Мухьаррам яхаш бола ер бутт безагӀа ба шоана марха кхабаргахьа, Рамазан бутт дӀабаьлча, аьнна, Пайхамаро хьоахадаьд. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل», аьннад Пайхамаро. Парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз Ӏуйкъе деш дола ламаз да шоана. عن علي, Ӏаьлах дийцад, رضي الله عنه: «وسأله رجل», къонахчо хаьттар цунга, فقال, цо аьлар: «أي شهر تأمروني أن أصوم بعد شهر رمضان؟» Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа малагӀа бетта марха кхаба йоах Ӏа шийга, аьнна. فقال له, цунга аьлар цо: «ما سمعت أحدا», цаӀ хеза вац шийна, «يسأل عن هذا», укханах хоатташ, «إلا رجلا سمعته يسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم», цхьан къонахчо хоатташ мара, «وأنا قاعد عنده», ше Пайхамара гарга Ӏохайна вагӀар, йоах цо. فقال: «يا رسول الله», аьнна, хаьттар цу къонахчо: «أي شهر تأمرني أن أصوم بعد شهر رمضان؟» Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа Ӏа кхаба яхар малагӀа ба шийга, безагӀа малагӀа ба, аьнна. «إن كنت», хьо вале, «صائما بعد شهر رمضان», Рамазан беттал тӀехьа марха кхоабаргдолаш хьо вале, «فصم المحرم», Мухьаррам бетта, укх бетта марха кхабалахь, аьннад Пайхамаро. «فإنه شهر الله», Даьла бутт ба хьона из, «فيه يوم تاب الله فيه على قوم», наха тӀехьа Дала тоба къоабалдеш бола, цар даь тоба къоабалдеш, хьалха дӀабахачар тоба деш, цар тоба къоабалдаь бутт ба хьона из. «ويتوب فيه على قوم آخرين», хьалха дӀабахачарна, тӀехьа тӀабоагӀаргболчарна Дала тоба къоабалдергдолаш бола бутт ба хьона из, аьнна. Элчано ший хьадисагахь цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صام يوم عرفة كان له كفارة سنتين». ГӀурбан бетта ийслагӀа дола ди, Ӏарафат ди кхаьба сага шин шера каффарат да цунна. «ومن صام يوما من المحرم فله بكل يوم 30 يوما». ХӀара ди цо мел кхоабача хана 30 ди марха кхаьбача санна Дала маьл лу цунна, аьннад. سئل, Пайхамарга хаьттар, аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم, عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхабарах. Кхоанара ди да-кх Ӏашура а, укх Мухьаррам бетта 10-гӀа дола ди да из. فقال, цо аьлар, صلى الله عليه وسلم: «يكفر السنة الماضية», хьа дӀадахача шера Ӏа даьча къиношта каффарат де, хьа къинош дӀадоадайташ да хьона кхоанара ди марха кхабар, аьннад Пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Пайхамар ше صام يوم عاشوراء, Ӏашура ди кхаьба кхаьбар, أو أمر بصيامه, е из кхаба аьнна амар дир аьнна жайнашка хьоахадаьд. «ليس ليوم», аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «فضل على يوم», ди цунна кхыча дийнахьа тӀехьа дезагӀа хилар дац шоана في الصيام, марха кхабаргахь, إلا شهر رمضان, Рамазан бутт мара. ويوم عاشوراء, Ӏашура ди мара, аьнна хьоахадаьд. Ӏашура ди иззал деза хилар. Кхыча деношта тӀехьа марха кхоабаш хилча, цу дийнахьа кхоабаш дола марха дезагӀа хилар белгалдоаккхаш да Элчан хьадис. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «من صام يوم عرفة», Ӏарафат ди марха кхаьба саг, «غفر له سنة أمامه», хьалхарча шера Дала гешт ду цунна, «وسنة خلفه», тӀехьа дӀадоагӀача шера Дала гешт ду цунна, йоах. Ӏарафат ийслагӀа дола ди кхаьбача. «ومن صام», Ӏашура ди кхаьба, кхоанара ди кхаьба саг, «غفر له سنة», Дала диззача шера цо даьча къиношта гешт ду цунна, йоах. ЦӀаькха Элчан хьадис денад, عن أبي هريرة дийцад-кх, رضي الله عنه, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамаро, Даьла Элчано аьлар аьнна: «من أوسع على عياله», ший дезала паргӀато яь саг, وأهله, ший цӀен наха паргӀато яь саг, يوم عاشوراء дийнахьа, أوسع الله عليه, Дала паргӀато ергья шоана цу сага, سائر سنته, юхедисача шера, аьннад пайхамара. Хьал кхоана цӀен наха паргӀато е, аьттув болчо сагӀа де, аьттув болчо совгӀат ле, нагахьа санна дӀай-хьай денна латташ хӀама дале, къинтӀера вала йиш йолча метте Даьла духьа дати къинтӀера довла. Нагахьа санна цхьа хьашт долаш из вале, цамогаш из вале, хӀама эшаш вале, молха эца, новкъостал де, из мо йола моттиг кхоана Дала теркал еш я вай. Дала кхоана паргӀато еш наха, ший цӀен нахаца шера паргӀато ергья аьннад. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم، قدم النبي, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, المدينة, Мадинате хьавера пайхамар. فرأى اليهود, жугтий бӀаргабайра цунна, تصوم يوم عاشوراء ди кхоабаш. فقال, элчано аьлар: ما هذا, хӀана кхоаб оаш, фуд ер, аьнна. قالوا, цар аьлар: هذا يوم صالح, иштта шийна чу цӀена Ӏамал еш дика ди да ер, аьнна. هذا يوم, ди да ер, نجى الله بني إسرائيل, бану Исраилаш кӀалхарбаьха ди да ер, من عدوهم, шоай моастагӀах, ФирӀавнах. فصامه موسى, Муса пайхамаро кхаьбадар ер ди, цудухьа оаха кхоаб ер, аьнна. قال, элчано аьлар: وأنا, فأنا, со, أحق بموسى, Мусайца тӀех хьакъ долаш со ва, аьлар цо. منكم, шул. فصامه, из кхаьбар цо, وأمر بصيامه, из кхаба аьнна амар дир цо, аьннад. Пайхамаро ше кхаьба кхаьбад, из кхаба аьнна амар дир, Муса пайхамара ше тӀех хьакъ долаш ва шул, аьнна, аьлар цо. فقال, цхьаькха риваят чу хьоахадаьд, Бухаречун хинна долча, لأصحابه, ший асхьабашка аьлар цо, йоах: أنتم أحق بموسى منهم فصوموا, аьнна. Цу къамаьл хьадеш болча жугтал шо тӀех хьакъ долаш да шоана Муса пайхамарца, из шун гаргара хиларгахьа, кхоачара хиларгахьа тӀех хьакъ долаш да шо, оаш а кхаба, аьнна, ший асхьабашка амар дир цо, аьнна. Вай пайхамар хилар хьоахаду, حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء ди кхаьбача хана пайхамаро. وأمر بصيامه, из кхаба аьнна амар деча хана. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, аьнна, إنه يوم تعظمه اليهود, жугташа дездеш дола ди да-кх из. والنصارى, насараша дездеш дола ди да из. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: فإذا كان العام المقبل, тӀадоагӀа шу хьадеча, إن شاء الله, лакха вола Дала аьннадалехь, صمنا اليوم التاسع, ийслагӀа дола ди кхоабаргда вай, таханара ди кхоабаргда вай, аьлар пайхамаро. ХӀана, жугташа иттлагӀа ди кхоабандаь, царна хилпало яр духьа, ийслагӀа, иттлагӀа шиъ кхоабаргда вай, аьлар цо. قال: فلم يأت العام المقبل, тӀадоагӀа шу хьадецар, حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀакхалхар хьона, йоах, шоллагӀа дола шу цо аьнна хьадалехь. Иштта пайхамара из белгалдаьха ди да, кхоана доагӀар да, тахан вай шийна чу дар да. Тахан кхоабачунна Дала къоабал долда. Кхоана кхоабаргдолчунна Дала къоабал долда из. ШафиӀийчо йоах, Даьла раьза хилва цунна, يستحب, суннат да-кх, صوم التاسع, ийслагӀа дола ди кхабар суннат да, аьннад ШафиӀийо. ХӀана аьлча пайхамара из кхоабаргда аьннадаь. والعاشر, иттлагӀа дар кхабар суннат да, جميعا, шаккхе цхьана. لأن النبي صلى الله عليه وسلم صام العاشر, иттлагӀа дар кхаьба кхаьбадар цо. ونوى صيام التاسع, ийслагӀа дар кхоабаргда аьнна нийят даьдар цо, йоах. Цудухьа ийслагӀеи иттлагӀеи кхаба, йоах вайга вай имамас, ШафиӀийчо. Цхьаькха Ӏаламнаха из даржаш, из хьацӀендеш, из маӀан цун тохкаш, بعض العلماء, цхьаболча Ӏаламнаха йоах: ولعل السبب في صوم التاسع, из ийслагӀа дола ди пайхамаро кхоабаргда аьнна нигат дар алар фу бахьан да, مع العاشر, иттлагӀчунца. Да, إلا بتشبه باليهود في إفراد العاشر. Тхьовра вай аьннача беса, цу иттлагӀа дола ди кхоабаш хилча, жугташта тара ца хилийта. Бусалба наьха ший белгало ийслагӀеи иттлагӀеи кхоабаш хилийтар духьа да из. Цхьаькха наха йоах, из ийслагӀа дари иттлагӀа дари кхабар, из ийслагӀдар, иттлагӀдар кхабар, цун маӀан цӀаькха даьккхад Ӏаламнаха. Мишта даьккхад? Нагахьа санна бутт хьахилар ийна хул, ца кхеташ хул, тӀаккха ийслагӀеи иттлагӀеи Ӏа кхаьбаре, юкъе чувода хьо. Кхыметтел Ӏаламнаха цхьайттлагӀдар хьоахадаьд. Шеко дӀайоал хьа, из ийслагӀа, иттлагӀа де, тӀаккха тешаме юкъе дода хьа. وعلى هذا فصيام عاشوراء على مراتب, даржаш тӀехьа да из Ӏашура ди кхабаре, ший-ший дакъаш да. أدناها, эггара лохагӀа дола Ӏашура ди кхаба воаллаш вола сага лохагӀа дола дакъа малагӀа да? أن يصوم وحده, иттлагӀа дола ди кхабар. Духхьал. Из эггара лохагӀа дола дакъа да. Из кхаьбача, Ӏашура ди кхаьба воагӀа из. Амма бакъда цун лакхе, وفوقه, цун лакхе, أن يصام التاسع معه, ийслагӀа дола ди Ӏа цунца кхоабе, цаӀ кхабарал лакхагӀа дола дарже кхоач хьо. ИйслагӀа, иттлагӀа кхабарал. وفوقه, цул лакхагӀа да цӀаькха дарж. ИйслагӀа, иттлагӀа кхабарал да лакхагӀа дарж. МалагӀа да из? أن يصام العاشر والحادي عشر. ИйслагӀдар, иттлагӀдар, цхьайттлагӀдар кхабар аьнна, иштта хьоахадаьд. وكلما كثر الصيام في محرم, мухьаррам бетта чу Ӏа марха кхабар дукха мел ду, Ӏа марха кхабар дукха дора аьнна, كان أفضل وأطيب, дезагӀа да хьона, Дала дукха мел луш да хьона. ХӀана? Мухьаррам бутт пайхамаро белгалбаьккхад, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа марха кхабара безагӀа бола бутт ба из. Пайхамара асхьабаш хьехаду, цун тафсир техача наха цу хьадиса, хьалха пайхамаро ШаӀбан бутт дукха кхаьбабар аьнна хьоахадаьдар-кх вай Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Амма бакъда из хьалха цо даь долаш дола къамаьл е мухьаррамаца вахьи доссалехь хьалха дар из яхаш, иштта хьехадеш Ӏаламнах ба, амма бакъда е мухьаррам беза хилар шийга Дала вахьи даьчул тӀехьагӀа, ер иштта беза хилар белгалбаьккхар цо. Из иттлагӀа долаш дола ди, цунгахьа дукха Дала камаьршалонаш йоагӀа, дукха теркамаш ба цунгахьа, дукха сабар теркалдеш моттигаш я цунгахьа. Цу иттлагӀа долча денгахьа Дала Адам-пайхамара тоба къоабалдаь ди да из аьнна доагӀа. Ялсмалера из араваьккхача хана, Даьлага из хьаста а веннача хана, Дала цо даь долаш дола тоба къоабалдаь долаш дола ди иттлагӀа дола ди да аьнна доагӀа. Цу иттлагӀа долча дийнагахьа Нухь-пайхамар Дала кӀалхарваьккхар аьнна доагӀа. Цу Нухь-пайхамара кема нийсденна да аьнна ди хьоахадаьд из. Цул тӀехьагӀа из Нухь-пайхамар лоам тӀехьа лакхерча метте саца-саца, Нухь-пайхамар тӀера Ӏоваьнна ди дар Ӏашура ди да аьнна, иштта хьоахадаьд. Юсуп-пайхамар Якъуб-пайхамар вӀашагӀтеха ди да аьнна хьоахадаьд из. Даи воӀи вайна из къиссат довзаш да-кх. Муса-пайхамара бану Исраилашта форд дӀа-хьа баьккха, форд хьаботтӀабаь, цу форда чу дане Муса-пайхамар бану Исраилашта тӀехьа болаш араваьккха ди да из аьнна доагӀа. Юнус-пайхамар чӀаьро виачул тӀехьагӀа, чӀаьра кера чура Юнус-пайхамар араваьккха ди да из аьнна доагӀа. ЦӀаькха цхьа ди хьоахадаьд цу Ӏашура денгахьа, пӀаьраска ди дар из, 71 шу даьнна ха яр из, пайхамаро хӀижрат даь. Цу хана бусалба нахага цу дийнахьа йоккха сагото кхаьчар аьнна хьоахадаьд. МалагӀа да? Цу дийнахьа пайхамара йиӀий воӀ Хьусен вийна ди да из. Из ди хьоахадаь, иштта хьоахадаь ди да цу. Амма бакъда цу дино вайна хьахайт, дуккха сабар хьахайт, тоба деш йола ха йолга хьахайт. Вайна тӀехьа да-кх е иштта еза ха а хилча, укх еза хана чу Дала воаш нийсдеш хилча, Даьлага тоба дар. Дуккха пайхамараш Даьлага хьоастабенна ханаш я ераш. Вай Даьлага хьоастале, тоба де. Иштта керда шу хьахилча, жайнашка доагӀа дуӀа дар. Укх сахьате тоба де, аз дуӀа дергда вай. Цу шера из хьалхарча деношка из хьоахадича, шайтӀан фитнатах, шайтӀанах Дала шера лораву из аьнна хьоахадаь, вай из хӀара шер-шера даа даьд. ТӀаккха вай тоба деш хилча, тоба ду аьнна вай дааьннад аьнна кхоачам бац вай меттаца. ДегӀаца, уйлаца тоба де деза вай. Тахан вайна юкъе долаш дола, Даьла раьза хургвоацаш дола хӀама дӀа а доаккхаш, хӀара саг шийгара, ший дегӀагара, Ялахьа, аз фу дергдар? Сох доаллаш дола во хӀама, тахан вайна кӀезига хеташ, гӀийбат дӀадоаккхаргдар-кх аз. Хьал тахан сайранга ваха хьожаргвар со гӀийбат ца деш. Вай укхаза долча наха из чӀоагӀо йича, хьал сайранга тахан цхьан дийнахьа хьожаргдар вай, сагах хӀама ца оалаш. Е чакхдоале, кхоана цӀаьхха цхьа ди лорадергдар вай, кӀира лорадергдар вай, бутт лорабергбар яхаш, вай дегӀ Ӏомадергдар вай. Хье сайранга вахача, хаттал хьай дегӀага: тахан сайранга вахарий хьо гӀийбат ца деш, аьле? Тахан сайранга вахарий хьо харц ца лувш, аьле? Тахан сайранга водаш, тахан дийнахьа наха юкъе маслахьат хургдола фу аьлар? Вай моттиге а, Назране а, тахан ГӀалгӀай мехка юкъера моттиг ма йий ер. МоллагӀа вайгара оалаш дола дош укхаза бахача наха а маслахьатехьа ала. Вай маьждиге массаза а маслахьате хиннад, маслахьате къамаьл деш хиннад вай. Баш-баш вирдаш долаш нах ба вайна юкъе, баш-баш оамалаш йолаш ба. МоллагӀа вайна юкъе хӀама эттача а, вай массаза кхайкадаьр фуд? Наха юкъе маслахьат хилийтар. Вай маслахьат мел кхайкадеча хана, из къамаьл Даллагара сий долаш да, нахагара сий долаш да. ВӀаштӀехьа мел дола маслахьате къамаьл де. Дикадар ала вайгара. ГӀийбат дӀадоаккхаргдар вай. ВӀаший вай кӀийлен дагӀар, нахах хӀама ала кийча хилар, хӀа аьнна хӀама хьахозашехьа, цу сахьте гӀийбата шо Ӏооттае, гӀийбат де дулдала йиш яц вайга. ГӀийбат деш вола саг, ший дикаш кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа наха дӀадекъаргдола саг ва из. ТӀаккха цу хӀамашта вай тоба дора, вай Даьлага хьоасталора, Дала ший къахетам гучабоаккхаргбар. Кхоана Ӏашура дийнахьа эзарза КъулхӀуваллахӀ дийша саг, йоах Ӏаламо, Ӏаламнаха, Даьла къахетаме вола АллахӀ ший къахетамца бӀарахьожаргва цунна, йоах. Даьла вайна къахетамца бӀарахьежача хана тоба дергдар вай. Даьлага хьоасталургдар вай, дика тасбихь йоаккхаргьяр вай. Вайна тахан барт а эш, вайна юкъе маслахьат а эш, юкъера хьарам хӀама дӀадалар а эш. Тахан дуккха а дӀа-хьеха дӀавахача школе нах кад, дукха бераш а кегаду вай цу молаш долча хӀамаш. Вай массаза къаракъ яхад, амма бакъда цу къаракъа юхе хьаотташ тахан берашка йохкаш хӀамаш араяьхай, массайола тикашка йохкаш я. Къаьстта уж йохкаш йола моттигаш а Назране белгалйоах. Да автовокзала юхе, да железнодорожный станци йолча юхе къаракъаш, хӀамаш дохкаш нах ба яхаш. Боккъала тоба де аргдар вай царга. Хьоастале Даьлага, Дала хьарам даь хӀама да из. Цунах пайда баргбац, цун белха тӀехье дика хургьяц. Цига хьожаш болча нахага, цу юхе маьждиге воде, укхаза хьавоагӀе, боккъала хьарам хӀама бӀаргадайча, ма де ала, тика йолчунга ма де ала. Вай кхайкарал дергдар, вай укхаза багӀаш ба, вай участковаш ба, цхьацца цу гӀулакха юрта тӀаоттабаь латташ нах ба. Вай массаза хьоахам ду, уж нах човхабе беза, уж нах царна таӀазар де деза, царга ала деза аьнна. Вай хьалха ма хьоахадаьдий, уж нах санна бехке, царел чӀоагӀа бехке ба уж совцабе безаш бола нах, совца ца беш лелаш бола. Нагахьа санна участковый вале, участковый ва из дохкаш вар моргге, цун участке из дохкаш латте. Нагахьа санна юртда из вале, из моргге ва из а. Цо бокъо дӀа а енна из дохкаш латте. Цар а шоай болх беш бакъахьа ба. Вайца ламазе багӀаш, вай вежарий болаш, вай къаман болаш, вай гаргара нах ма бий уж. Царга сомале ях вай. Вай массане царга ях шоай болх хьабе, уж зулам деш йола хӀамаш вай дезалга ма йохкийта уж. Харцахьа хӀама ма леладе. Даьлага хьоасталургдар вай, тоба дергдар вай. Дала вай а, бусалба мел болча наьха тоба къоабал долда. Арахьа доккха зуламаш латт. Вай хам бе безаш Дала боккха баь къахетам ма бий вай, вай мохк хилар, вай дахаш йола ер моттиг хилар, вай ламаз де аьттув хилар. Хьора вай хьоахадеш беса, вай байнача наха зерате даха аьттув хилар, Макка даха аьттув хилар. Дала вайна деш дикан хам бергбар вай. Даьла раьза воаца оагӀув вай юте хам бер да-кх вай. Хьарам хӀама леладеш вай хам бу яхе бакъ дац. Хьарам хӀама леладеш вай хам бу яхе бакъ дац. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда, шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах Дехке ваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. АстагӀфируллахӀ. Ер дуӀа дергдар вай шо раьза дале, керда шу хьахилча, укх мухьаррам бетта хьалхарча деношка ер дуӀа даь саг шера Дала шайтӀанах, шайтӀан фитнатах лоравергва яхаш дуӀа да, Ӏаламнаха иштта белгалдаьккхад. اللهم أنت الأبدي القديم. اللهم أنت الأبدي القديم، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان وأوليائه والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم. اللهم, Веза Даьла, яхилга да ер, أنت الأبدي القديم, даиман волаш вар, массаза волаш хьавоагӀаш вар хьо, Веза Даьла. وهذه سنة جديدة, керда шу да ер. أسألك فيها, укх шера чухь хьогара дех оаха, العصمة من الشيطان, шайтӀанах лораделахь тхо, وأوليائه, шайтӀан уллув латтача цун гаргарча нахах лораделахь тхо, والعون, гӀо делахь тхона, على هذه النفس, тхай дегӀа гӀо делахь тхона, الأمارة بالسوء, тхога во хӀама хьаде яхаш дола тхай дегӀа гӀо а де, дика хӀама дайталахь тхога. والاشتغال, мошхал делахь тхо, Веза Даьла, بما يقربني إليك, хьайна тхо дӀагарга мел доагӀаргдолаш дола дикача хӀаманца тхо мошхал делахь, يا كريم, хӀай сий долаш вола АллахӀ, йоах вай. Дала вай массане дуӀа къоабал долда. Дала шоай беркате долда вай бусалба мел волчунна. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، إنما سمي عاشوراء, Ӏашура дийнах цӀи тиллай Ӏашура аьнна, لأنه, из ди доландаь, عاشر عشر كرامات, Дала вай пайхамара уммата баь болаш болча 10 лерхӀамах, шера беш болча 10 лерхӀамах царех иттлагӀа лерхӀам из боландаь. أولها, Дала вай пайхамара уммата баь болаш бола лерхӀам, цу иттанех хьалхара бар شهر رجب, Раджаб бутт ба, وهو شهر الله الأعظم, Даьла къора бутт ба из. والثاني, шоллагӀа бола лерхӀам, شهر شعبان, ШаӀбан бутт ба, وفضله, цун возал, على سائر الشهور, юхедисача бетташта тӀехьа, كفضل النبي صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء عليهم السلام, юхебисача пайхамарашта тӀехьа вай пайхамар веза хиларах тарра беза ба из. الثالث, кхоалагӀа бола лерхӀам, شهر رمضان, парз мархий бутт ба, وفضله, цу парз мархий бетта дозал, على سائر الشهور, юхедисача бетташта тӀехьа, Даьла ший халкъал тӀехьа веза хиларах тарра беза болаш ба из. الرابع, биълагӀа бола лерхӀам, ليلة القدر бийса я, وهو, из ليلة القدر бийса, خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӀа йола бийса я из. والخامس, пхелагӀа бола лерхӀам, يوم الفطر, марха доасташ дола Ӏийд да, وهو يوم الجزاء الأوفى, Дала бизза бола бекхам луш бола ди да из. والسادس, ялхлагӀа бола лерхӀам, أيام العشر, гӀурбан бетта хьалхара 10 ди да. Уж хьалхара 10 ди, وهي أيام ذكر الله تعالى, лакха вола Даьла хьехаш дола денош да уж. والسابع, ворхӀлагӀа бола лерхӀам, يوم عرفة ди дар, وصومه, из يوم عرفة ди кхабар, كفارة سنتين, шин шера долаш дола кафарат дар из. الثامن, бархӀлагӀа бола лерхӀам, يوم النحر, гӀурбан урс хьокхаш дола ди дар, وهو يوم القربان, гӀурбан ди да из. والتاسع, ийслагӀа бола лерхӀам, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, пӀаьраска ди да, وهو, из пӀаьраска ди, سيد الأيام, масса долча дийнай аьла да из. والعاشر, иттлагӀа бола Дала шера чу баь лерхӀам, يوم عاشوراء ди да, وصومه, из Ӏашура ди кхабар, كفارة سنة, бӀарчча шера саго даь долаш дола къиношта кафарат деш да из. فكل وقت, масса йолаш йола ха, من هذه الأوقات, укх 10 ханах, كرامات, лерхӀамаш да уж Дала, جعلها الله تعالى, лакха волча Дала уж дӀа а даь, لهذه الأمة, вай пайхамара уммата даьд уж Дала, لتكفير ذنوبهم, цу адамий къинош, пайхамара умматах болча наьха къинош дӀадахара духьа. ومكتوب في التوراة, Товрат чу яздаь да: من صام يوم عاشوراء, ди кхаьба саг, йоах, فكأنما صام الدهر كله, еррига зама кхаьбачун хул ял хургья цунна, аьнна. ومن مسح فيه, цу Ӏашура дийнахьа, على رأس يتيم, бо кертах из цу бох къа а хийтта кулг хьакха саг, أعطاه الله, Дала лургда цунна, بكل شعرة, хӀара цун моса духьал, شجرة في الجنة, ялсмале чу хи боагӀаргба цунна Дала. ومن تصدق فيه, цу Ӏашура дийнахьа сагӀийна хӀама денна саг, فكأنما لم يترك سائلا إلا أعطاه, сагӀа дехарг мел волча сагӀа дехача сага цунна сагӀа денначун хулаш йола ял хургья цунна. ومن أرشد فيه ضالا, цу Ӏашура дийнахьа тулвенна саг, вайна саг, нийсваь саг, ملأ الله, Дала хьалдузаргда, قلبه, цун дог, نورا, лурах хьалдузаргда. ومن كظم فيه, цу Ӏашура дийнахьа غيظا, эгӀазлонах хьавоаставенна саг, къинтӀера ваьнна саг, كتبه الله, Дала дӀаязъергва из, من الراضين, Даьла шийна раьза хиннача нахах дӀаязъергва из. ومن أكرم فيه, цу Ӏашура дийнахьа مسكينا, миска сагаца лерхӀам баь саг, أكرمه الله, Дала лерхӀаргва из, يوم يوضع في قبره, каша Ӏочувуллача хана Дала лерхӀаргва из, аьнна яздаьд Товрат чу. وقال النبي, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عاشوراء, кхаьба саг, كتب الله له, Дала яздергда цунна, عبادة 60 سنة, 60 шера цо Ӏибадат дар санна маьл язбергба цунна. ومن اغتسل فيه, цу Ӏашура дийнахьа дегӀа тӀа хий кхерза саг, لم يمرض مرضا إلا مرض الموت, валар лазар мара лазар кхетаргдац цунна. ومن وسع على عياله وأهله, ший ахӀлонни дезала тӀа паргӀато яь саг, وسع الله عليه سائر السنة, йихирца шера чу Дала паргӀато ергья цунна, аьлар пайхамаро. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай, ما استطعتم, вай низ ма кхоачча. وتوبوا إلى الله, Даьлага тоба деш хила деза вай. واشكروه, цу Далла хам беш хила деза вай. وجانبوا الغفلة, гӀапал хиларах гаьна довла деза вай. وتقربوا إلى الله, Далла гарга даха деза вай. وتذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара дош дагадоагӀаш хила деза вай: أخلص دينك, Ӏа леладеш дола хӀама Даьла духьа делахь, يكفيك القليل من العمل, кӀезигача Ӏамало кхоачам бергба хьона, аьннад пайхамаро. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. الله.